Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен сире паян пӗлтерӗпӗр. Салтак аттине тӑхӑнма хатӗр. Правительство ҫуртӗнчи ларура чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Асӑрхануллӑ пулнине нимӗн те ҫитмест. Паян Шупашкарти темиҫе шкула сирпӗтмелли хатӗрсем вырнаҫтарни ҫинчен хыпар сарӑлнӑ. Панкрута тухма парар мар. Хула влаҫӗ Шупашкарти троллейбус управленийӗн парӑмне татса парас тӗллевпе ҫӗнӗ йышӑнусем тӑвать. Паян ирхине Шупашкарти 14-мӗш шкулта бомба хунӑ текен хыпар ҫынсен сехрине хӑпартрӗ. Синкере лекесрен пурне те сыхӑ вырӑна илсе тухрӗҫ. Вӗренӳ ҫурчӗсене вара ҫийӗнчех васкавлӑ пулӑшупа пушар хуралӗсем, полици ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем сырса илчӗҫ. Вӗренӳ мар, чӑн-чӑн ҫул операци мӗнле иртни ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Шкулсенче пушартан е ытти хӑрушлӑхран ҫӑлӑнма пӗрремӗш класрах вӗрентеҫҫӗ. Шкула ҫирӗплетессипе хӑратни е урӑхла сӗмсӗрле ӗҫ-пуҫ вара ӑҫта-ӑҫта та, анчах та пирӗн таврара та пулмастӑн пек туйӑнать. Инкек куҫа курӑнса килмест тесе ахаль каламан ҫав. Тунти кун 10 сехетсенче Шупашкарти темиҫе шкула сирпӗтмелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ тесе вӗренӳ ҫурчӗсен электронлӑ почтисемпе телефонограмма ярса панӑ. Ҫырӑва илсен пирӗн шкул директорӗсем оперативлӑ, значит, хӑйсен ӗҫӗсене лайӑх туса, чи малтанах вӗсем полици сотрудникӗсене пӗлтерни, кайран вара ачасене лайӑх ҫакӑн пек хӑрушсӑрлӑх вырӑна илсе тухнӑ. Ҫак хыҫҫӑн вара ҫак ӗҫ хыҫҫӑн пирӗн полици сотрудникӗсем вӗсем шкулсене тӗрӗслесе тухнӑ хыҫҫӑн минӑсем ҫуккине палӑртнӑ. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ачасене кӑҫал паян шкултан киле янӑ. Паянхи эвакуаци вӑхӑтӗнче ачасем пӗрре те хӑрамарӑмӑр теҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри паян шкулта вӗренмелле маррипе хавхаланнӑ. Хӑрушлӑ хыпар илтсен ытларах ашшӗ-амӑшӗ пӑшӑрханнӑ. Хӑйсен пепкисене вӗсем киле илсе кайма васканӑ. Йӗрке хуралҫисем, ҫӑлавҫӑсем вара ҫийӗнчех ҫуртсене тӗпчеме пуҫланӑ. Телее, пӗр шкулта та бомба таврашӗ тупман. Ывӑл звонит турӗ те мӗн тет, мама, анне, кайса ил Верочкӑна, шкула бомба пӑрахнӑ тет. Палӑртман канмалли кун паян 14 шкулта пулнӑ. Пурӗ пӗрле 13 пине яхӑн ачана эвакуациленӗ. Вӗрентекенсем каланӑ тӑрӑх, ку темех мар. Чи пӗлтерӗшли – хӑрушлӑха вӑхӑтра сирни. Вӗренмелли плана вара вӗсем килте ӗҫсем туса хӑваласа ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Сергей Адушкин. Кӗрхи тапхӑрта миҫе ҫамрӑк ҫар ретне тӑрӗ? Хӑҫан ӑшӑ кашни ҫуртпа хваттере ҫитӗ? Вырмаҫӑсем часах вӗҫленӗҫ-и? Ку ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсерен Чӑваш Енри ҫӗр-ҫӗр каччӑ ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫе пурнӑҫлать. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен тӑсӑлакан кӗрхи тапхӑрта салтак аттине 1294 ҫамрӑк тӑхӑнӗ. Вӗсенчен 120-мӗшӗ наци гвардине, вуннӑшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президент полкне каясси паллӑ. Хӗсмет вӑхӑчӗ ҫулталӑк кӑна пулнӑран хатӗрленӳ тапхӑрӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫавӑнпа та ҫарпа патриот вӗрентӗвӗ, ҫар специальноҫне алла илме пулӑшасси, водительсене хатӗрлесси пӗлтерӗшлӗ. Ҫамрӑксен сывлӑхне те ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта салтак ячӗ тухнӑ яшсен 74 проценчӗ ҫар ретне тӑма юрӑхлӑ. 2020-мӗш ҫул тӗлне ку кӑтартӑва 79 процента ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑри 15 районта ӑшӑ панӑ. Чӑваш Енри темиҫе районти социаллӑ учрежденисене ӑшӑ ҫитеймен-ха. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Владимир Михайлов мӗнпур ӗҫсене ҫитес вӑхӑтра вӗҫлессе пӗлтерчӗ. Мускавра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Ылтӑн кӗркунне» курава Чӑваш Енрен 400 ытла ҫын хутшӑннӑ. 26 предприяти тӗрлӗ шайри 65 медале ҫӗнсе илме 26 предприяти тӗрлӗ шайри 65 медаль ҫӗнсе илнӗ. Сӑмах май, паянхи кун тӗлне уй-хиртен 700 пин ытла тонна тӗш-тырӑ пуҫтарса илнӗ, 18 районта кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ. Кӑтартусем япӑх мар пулин те уйсенче тата тепӗр 390 ытла гектар тыр-пул пуҫтарса илмелле, 120 гектар ҫӗрулми тата 290 ытла гектар пахча ҫимӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ лару-тӑрӑва ҫирӗп сӑнама хушрӗ, ҫанталӑкпа усӑ курса мӗнпур ӗҫсене тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламаллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Адушкин. Тӗп хулара хутса ӑшӑтас тапхӑр туллин пырать. Шупашкарти Ленин урамӗнчи 52-мӗш ҫуртра пурӑнакансем вара управляющи компание юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫеҫ ӑшӑ кирлӗ тесе ҫырупа тухнӑ. Ҫакна вӗсем ҫуртра юсав ӗҫӗсем пынипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас программӑпа килӗшӳллӗн 13 пине яхӑн ҫынна ҫӗнӗ кӗтеспе тивӗҫтермелле. Кӑҫал программӑн 4-мӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарта нумай хутлӑ 5 ҫурт ҫӗкленӗ. Пӗтӗмпе вӗсенче пине яхӑн пурӑнмалли кӗтес. Паян кирлӗ документсене хатӗрлес ӗҫ пырать. Ҫак эрнере вара Соляное тата Париж коммуни урамсенчи хваттер уҫҫисене вӗсен хуҫисене валеҫӗҫ. Анчах та хӑш-пӗр ҫемьесем ҫуралса ӳснӗ кӗтессене пӑрахса кайма килӗшмеҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑха татса пама вара ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсен пахалӑхӗ ҫинчен ӑнлантармалла, хӑтлӑ та таса тавралӑхпа илӗртмелле терӗ тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков. Паян чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри Шупашкарти троллейбус управленийӗ пысӑк парӑма кӗнипе панкрута тухма пултарни. Ӗҫӗ-хӗлӗн тӑкакӗсене саплаштарма пултарайманнипе предприятие рейссене чакарма тата икӗ троллейбус хушшинчи вӑхӑта ӳстерме хушнӑ. Кану кунӗсенче мӑйракаллӑ техника парксене иртерех кӗме пултарать. Ку хулара пурӑнакансене, паллах, пысӑк чӑрмав кӳрӗ. Малалла тӗп хуларан ҫӳп-ҫап илсе тухасси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Кану кунӗсенче ҫынсем хваттерсенче юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗри чӳрече кӗленчисене, тепри кивелнӗ сӗтел-пукана ҫӳп-ҫап савӑчӗсем патне кӑларса хурать. Вӗсене, паллах, ытти каяшсенчен уйрӑм тӗп тумалла. Ҫавӑнпа та час илсе тухманни йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Унпа пӗрех кил-картишӗсенче, урамсенче типӗ ҫулҫӑсенчен тасатас ӗҫре управляющи компанисем ӗлкӗрсе пырайманни курӑнать. Гузовский паркпа Берендей вӑрманне те типнӗ тата хӑрнӑ йывӑҫсенчен тасатас ӗҫ графикре юлса пырать. Ҫак ыйтусене татса парас тесен субботниксем ирттермелле, халӑха пулӑшма чӗнмелле, терӗҫ тӗп хула администрацийӗнче. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Вӑраха кайнӑ реконструкци ӗҫӗсем хӑҫан вӗҫленӗҫ-ши? Федераци шайӗнчи М7 автоҫулӑн Ҫӗрпӳ хули патӗнчи кӗперӗн шӑпи хӑҫан уҫӑмланӗ? Ҫакна пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Пӗр енӗпе каҫакан автомашинӑсен пӑккисем водительсене те, пассажирсене те тахҫанах йӑлӑхтарса ҫитернӗ. 5 ҫул ӗнтӗ Ҫӗрпӳ кӗперне юсаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама Волгомост пӗрлешӗве шанса панӑ, анчах та вӑл хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫлайманран контракта суд урлӑ пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Халӗ аукцион ирттерсе ҫӗнӗ подряд организацие палӑртӗҫ. Конкурс ӗҫӗсем халь малалла пыраҫҫӗ. Раштав уйӑхӗ тӗлне конкурс ирттерсе ҫӗнӗ подрядчик паллӑ пулӗ. Не будет каких Ҫапла строительсем ӗҫе пуҫӑнсан ҫитес ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче кӗпере тинех хута ярӗҫ. Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсем сахал мар. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Чи маттурисене Шупашкарта Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче чысларӗҫ. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫӗр ҫинче пархатарлӑ професси сахал мар. Кирек мӗнле ӗҫе алла илес тесен те вӗрентекен кирлӗ. Эппин, учитель ӗҫне пӗр иккӗленмесӗрех чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри теме пулать. Акӑ Вӑрмарти шкулта вӗрентекен Надежда Максимова мӗн ачаран учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Куншӑн нихӑҫан та ӳкӗнмен вӑл. Кӗҫӗн класри ачасене вӑл вулама-ҫырма, шутлама хӑнӑхтарнисӗр пуҫне тӑван ҫӗршыва юратма, атте-аннене хисеплеме, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентет. Пушӑ вӑхӑтра вара хорта юрлать. Ӗҫне кура хисепӗ. Вӑрмарти пултарулӑх ушкӑнӗ чӑвашла юрласа республикӑри чи лайӑх учительсен хорӗ ята пӗрре мар тивӗҫнӗ. Кӑҫал та пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ вӗсем. Эпир ҫак хор конкурсне килетпӗр. Пӗрле вӗреннӗ юлташсене куратпӑр, ытти хорсемпе курса калаҫатпӑр. Пире ҫак питӗ килӗшет, питӗ хавхалантарать. Ырӑ чунлисем кӑна ҫитӗнекен ӑрӑвӑн шухӑш-кӑмӑлне ӑнланаҫҫӗ, йывӑрлӑхра тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Савӑнӑҫне те чылай чухне пӗрле пайлаҫҫӗ. Шӑпах ҫак ырӑ енсемпе палӑрать те Шупашкарти 69-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен Галина Абрамова. Вӑл пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Унӑн вӗренекенӗсем пӗрре мар Раҫҫей тата республика шайӗнчи конкурс-олимпиадӑра ҫӗнтернӗ. Шкул ачисем хушшинче питӗ вӑйлӑ ачасем пур. Вӗсемпе ӗҫлеме интереслӗ. Вӗсене эпир аталантаратпӑр. Тӗрлӗ конкурссене, олимпиадӑсене, наукӑпа практика конференцийӗсене хутшӑнтаратпӑр. Паллах, пирӗн ҫитӗнӗвӗсем те пур. Пире ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Ҫак ӗҫре ашшӗ-амӑшӗсем те нумай пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре паян пӗр пин вӗренӳ учрежденийӗ. Вӗсенче 20 пин ытла педагог вӑй хурать. Маттур та пултаруллӑ шкул ачисем кулленех ҫитӗнӳсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ҫакна кӑҫалхи патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен кӑтартӑвӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен 85 регион йышӗнче тӑваттӑмӗш вырӑнта. Учитель паянхи куна ӗҫӗ патшалӑх шайӗнче те чыслӑ ӗҫ, эпир вӗсене чысланӑ яланах. Республика шайӗнче тӗрлӗ тӗслӗ патшалӑх наградисем парса чысларӑмӑр. Призерсене 250 пин тенкӗ таран паратпӑр укҫа-тенкӗ, преми укҫа-тенкӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫак чи-чи пултаруллӑ маттур учительсен тӗслӗхӗсемпе ыттисене тӗслӗх кӑтартмалла. Уява пухӑннисене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсем те саламларӗҫ. Вӗрентӳ ӗҫӗ пурнӑҫра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗҫ вӗсем. Малашне те тухӑҫлӑ ӗҫлеме пурне те ҫирӗп сывлӑх сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Арина Гавилян. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Константин Долгашовӑн куравӗ пырать. Раҫҫей ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗн профессорӗ ҫак кунсенче 55 ҫул тултарать. Ҫавна май хӑйӗн пултарулӑхне кӑмӑллакансене куравпа савӑнтарать. Кӑҫал Константин Долгашов пултарулӑхӗ ҫинче 30 ҫул тӑрӑшнине паллӑ тӑвать. Ҫак пулӑмпа ӑна саламлама тӑванӗсем, тус-юлташӗсем тата ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Юратнӑ вӗрентекен ӗҫӗсемпе ҫывӑхрах паллашма педагогика университечӗн студенчӗсем те килнӗ. Урокра ачасене ҫапла каларӑм. Яланах эпӗ сирӗн ӗҫӗрсене хаклатӑп. Атьӑр-ха, паян эсир мана пахалӑр терӗм, шӳтлет Константин Долгашов. Чӑнах та студентсем куравра ӳнерҫӗн картинисене пахалама ҫеҫ мар, ӗҫӗсемпе хавхаланса ҫӗнӗ картинӑсем ӳкерме шухӑшсем пуҫтарма та пултарчӗҫ. Знаем мы его уже третий. Константин Александрович пире виҫҫӗмӗш ҫул вӗрентет. Вӑл ҫынсемпе яланах пӗр чӗлхе тупма пултарать. Пире хӑйӗн ӗҫӗсемпе те ырӑ сӑмахӗпе хавхалантарма пӗлет. Ӗҫӗсем ҫине пӑхсан вара хамӑн та алла киҫтӗк тытса ун пекех ӳкерес килет. Анчах та унни пек пулмасть. Оренбург облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗскер чӑваш культурипе йӑли-йӗркине питӗ лайӑх пӗлни курӑнать. Ҫакна чӑваш туйӗ картина тата ял тӑрӑхӗн пурнӑҫне сӑнласа кӑтартнӑ ӗҫӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Куравра Чӑваш Ен капӑрлӑхне, ҫут ҫанталӑкӑн улшӑнӑвӗсене курма пулать. Унпа пӗрлех сӑрӑ ӑсти авалхине аса илсе тунсӑхлани те сисӗнет. Автор тӗрлӗ сӑрӑсене хутӑштарса хӗвел шевли вылянине те, ҫил вӗрнине те сӑнлама пултарать. Курава килнисем Константин Долгашов ҫут ҫанталӑка юратнине тата кашни саманта интереслӗ курма пултарнине хакларӗҫ. Тӗрӗссипе каласан, авторӑн пурнӑҫне те кунта курма пулать, мӗншӗн тесессӗн вӑл только пейзажсем ҫинчен анчах ӳкермест, ун тематический картинсем пур. Вот тӗп стена ҫинче чӑваш туйӗ, тематикӑллӑ картин. Унпа хирӗҫ Малявин ӳнерҫӗн портречӗ, тоже тематикӑллӑ картин. Вӑл хӑй ӑш туйӑмне ӗнтӗ Раҫҫей историне, культурине мӗнле туйнине хӑйӗн картинисенче кӑтартса ҫынсене савӑнтарать. Куравра 200 ытла картина. Кунта авторӑн малтанхи ӗҫӗсемпе танах тин ҫеҫ пиҫсе тухнисем те пур. Вӗсене Константин Александрович Раҫҫей тӑрӑх ҫӳренӗ чух е пленэрсенче пулнӑ вӑхӑтра ӳкернӗ. Унпа пӗрех пуҫтарӑннисем пултарулӑхпа тӗпчев ӗҫне тӗрӗс ҫыхӑнтарма пӗлекен, хӑйӗн ӑс-хакӑлне ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварма тӑрӑшнине пысӑк хак пачӗҫ. Ҫав шутрах ӗнтӗ ман шутпа вӑл философ та, мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ кӑмӑла каять ун ӗҫӗсем, уйрӑмах ӗмӗрхи ҫурт-йӗрпе ҫыхӑннӑ ӗҫсем, ӗмӗрхи туса илмелли паллӑ япаласемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ман шутпа вӑл тарӑн шухӑшлӑ ӗҫсем тӑвать, тарӑн шухӑшлӑ произведенисем паян кӑтартнӑ ҫак выставкӑра. Эп питӗ савӑнатӑп ҫавӑн пек пирӗн вӗрентекен пулнишӗн, мӗншӗн тесессӗн пулас учительсене, студентсене вӑл чӑнах та тӗлӗнмелле шухӑш-кӑмӑл уҫса парать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.